tateupeue makam nyan kiban? Peue nyang ubak tajrid, ubak asbah. Watèe lôn nyang leubeh teupeue droe teuh. Droe nyang leubeh teupeue. Adak meunoe ilôn hana rhot até, hana meudeh tapeugöt. Hana rhot até deungon nyoe, keunan aman teuh meunyoe kon ngon meudeh. Ha, meunyoe lagèe nyan jitunyok, berarti geutanyoe hana layak lom bak makam tajrid. Tapi meunyoe keubeutulan geutanyoe adalah mantong bak makam asbab, nah, nyan juga meunyoe hana rhot até teuh bèk talakèe ék. Pakon taminah bak deurajat nyang keu atra geutanyoe hana aman taduek. Phon ku hana aman taduek. Meusapat mandum ku rayeuk ku. Abu, abu, rayeuk, abu, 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 abu. Na geutanyoe sidroe lam kawan duek. Walaupun hinoe duek rab lôn, na mangat taduek. Paleng kureueng mangat tapeugah haba hana sawa kan. Nyang mangat ka, oh, ka tabeudôh. Bah ideh, ideh sering ngon droe na mangat ku. Nyang keunan ku. Kiban? Beutôi that. Ya. Jadi di antara pembahagian ini, salah satu jih kan bai'u syai'in musyahadatin. Jadi meunyoe tapeunok pulsa misalnya, nyan ho tapeurok, peue jak tapeurok nyan? Peue na nyang dudoe nyang peue kiban teuka? Pulsa. Peue na? Bloe pulsa. Bloe pulsa. Pulsa HP. Kiban tuan? Pulsa, pulsa HP. Nyang bilang musyahadah ho. Nah, sampai. Oh, lam bank. Ah, beutôi ka. Ka. Peubloe pulsa sah karena hana barang. Ah, beutôi nyoe. Yang pertama, dalam bab Al-Fatihah warahmatullah. Di jih nyan warahmatullah adalah dalam bab hadzaf dan iktifa. Artinya na nyang ka geubeuet, geupeumada ngon peue atra nyang ka tinggai. Dalam ileumèe apa nan, ileumèe nahu na bab droe, hadzaf dan iktifa. Al-Fatihah warahmatullahi. Peue makna keupeue ta-i'rab warahmatullah nyang phôn? Dan keudua, peue atra makna warahmatullahi? Ya. Warahmatullahi alaikum. Ka geubeuet. Ideh bak noe, ila, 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 ila hadratin fulan fulan, Al-Fatihah. Warahmatullahi alaikum. Rahmat Allah keu droeneuh kareuna ka tem kheun atra nyan. Jadi ka geubeuet alaikum. Geupeumada deungon warahmatullah. Nyan sama dengan min babil hadzaf wal iktifa. Sedangkan peubloe pulsa, sah bloe ngon hana barang peubloe angén. Kon pulsa nyan peubloe ngon. Nyoe pulsa peubloe ngon. Kon siwa tapeudong jih keunan. Atawa ureueng nyan ka siwa atawa ureueng nyan ngon. Karena nyan teubiet pulsa nyan ka teunyam, nyoe nyan peugadoh pulsa nyoe hana ngon. Bayeue siwa jih nyan. Nyang ka neupakèk siwa teulalu. Jadi, siwa jih bayeue ngon. Sah bloe ngon. Kon sah peubloe pulsa, karena kon nyan nyang peureulèe jih, siwa jih. Lahé pulsa karena ipat na tower. Tower nyan atra gob di jih nyan barang. Jadi bayeue siwa. Kan teuma siwa, bayeue siwa gob karena tapakèk atra gob kan jeuet. Neubi tangieng that 10.000 siwa kan jeuet. Beuna? Lafaz laén, tapi jih nyang keuneuk, nyang keu nyan ngon. Nyang keu nyan keu jeuet tapeurôh, sah jual beli pulsa, sah. Pakon? Karena jih nyang ipeubloe nyan adalah kon pulsa. Nyang ipeubloe hasil daripada sesuatu jeuet keu pulsa. Ka, saban lé bèk pulsa puasa nangku. Jinoe hidrogen, angén peue jinoe, angén bak moto, peue angén? Hidrogen. Nyan, nyoe peue tan nyang peubloe nyan? Ya, 20 ribèe tiga, meunyoe bandum 10 ribèe kan? Meunyoe bak peue boh bahan. Nyan pih meunyoe tiga angén ka na 25, teuma 10 teuk. Meunyoe angén mantong limong, keu jeuet keu 35, keu hekta 20 teuk tamah nangku. Ha, nyan peubloe nyan angén nangku. Angén dah pulang. Tapi keu jih pulang nangku. Nyan keu jih nangku. Peubloe pulsa nyang lagèe peubloe na awam ka angén bak nyan nangku. Dah pulang nangku. Siwa nangku. Angén pun bloe kon milék di jih nangku. Jak droe atra Allah Taala beureukat. Tapi jipeusaho nangku, ipeugöt di ateueh lagèe tafsir. Nyan jak pagab lumpu su nyang deungoe ipo-po di udara, di udara, jak pagab ipeusaho keunan di jih. Tacok lé geutanyoe meulalu ka lheueh jiikat lé jih nangku. Nyan keubayeue nangku. Jadi tentang masalah zakeuet, kan? Zakeuet pandé, jinoe kan ka model koh-koh moto misalnya. Jadi nyan, meunyoe zakeuet koh moto, sedangkan di syarat bak bayeue zakeuet guna bukan muddakharan. Tapi kut nyang bisa tahan lama. Meunyoe nyang kenyataan watèe takalon, meunyoe nyang dikon moto nyan hana tahan lama, meurok udeb keubah nyan kiban sah ka meuzakeuet. Kut muddakharan, kut nyan jeuet takeubah treb. Hana sie uroe nyoe takeubah, lusa tuwoe tapajoh ka brôk pisang. Nyan kon kut iddikhar geukheun. Tetapi adalah padé kut iddikhar. Han jeuet takeubah kon kareuna jih minah daripada iddikhar, kareuna adalah hana gleh. Kareuna hana gleh nangku. Hana, di jih kon meunan, wajéb zakeuet bak kut muddakhar. Jih adalah benda nyang teusimpan di jih, jeuet keubah. Itu hinan jih. Kemudian adalah barang nyang hana teumpat tadkhir, di na keunong 5 usôk. Artinya 5 usôk adak lheueh jeuet keu breueh. Adak lheueh jeuet keu breueh 5 usôk geutuléh lam kitab. Ha. Kemudian 5 usôk adak lheueh jeuet keu breueh, adak tapuwoe keu kilogram di noe, dum nan breueh padub dipajoh geulingan. Padub dipajoh geulingan sehingga nyan geupeugah uji coba lé ureuëng peugah 5 usôk. Di noe pajoh geulingan, meunyoe meunan teumeulah kali-kali ureuëng geutanyoe beureukan 6 gunca sekian. Ka keunan. Ha, jadi meunyoe 6 gunca sekian, tagileng meuteumé breueh memang leubeh kureueng 5 usôk. Tetapi kira-kira jih peunan 1300 kilo. 6 gunca siteungoh leubeh kureueng jih. Ha, 1300 kilo padé koh lé moto, meuteumé breueh droe nan? Han meuteumé. Sama dengan di jih kon 6 gunca siteungoh baru troh jakeuet bak meunyoe bak ikoh lé moto. Mungkin 7 siteungoh baru troh. Karena ukuran kon bak padé jih. Ukuran adalah bak breueh. Kiban? Oh, baik lah, baik lah. Nyan ka kampung? Ka? Ha, kemudian adalah teungku teuma, bieng bangka teungku. Hana meucukot bieng bangka, hana meucukot bieng laôt. Binatang nyang udeb dua teumpat han jipajoh. Nyan ka na labét di. Nyan nyang ka na labét keu tanyoe tabaca-baca nangko. Teuma dan kheun peue udeb peue han, nyan na ureuëng kheun, na ureuëng kheun udeb. Meunyoe udeb, han jipajoh. Na ureuëng kheun han udeb, meunyoe hana udeb, jipajoh. Ka nyan keuh. Lé geutanyoe taselidiki lé di jih. Kiban makna udeb dua teumpat. Makna udeb dua teumpat peue? Peue sama dengan lam ie udeb, di darat udeb, di na treb udeb. Ha, nyang geukheun udeb dua teumpat, di jih adalah dalam ie udeb jeuet mita raseuki, dan kemudian di darat pih udeb jeuet mita raseuki. Kon teukeubah darat inoe beu ithon 2 thon. Nyan singkira atra nyan mita raseuki bakri. Jan-jan ateueh bak peunan nyan lam nyan. Bak bangka nyan jai ék nyan. Nyan biang nyan. Inan mita rezeki jih. Walaupun jih adalah teumpat jih di ie. Tapi jih atra nyang na lam laôt, hana mita rezeki meusigoe pih keunoe nanggroe. Sideh udeb jih. Nyan ateueh alasan bieng nyoe udeb dua teumpat. Ateueh semacam teuk, dak bieng nyoe pih hana udeb dua teumpat. Dua uroe takeubah inoe darat ka maté jih. Mungken nyan na keu saboh teumpat udeb. Ka. Nyang droe buet nyoe bakri niko. Ha, meunyoe niko tanyong kiban keunyataan, meunyoe bak ulôn tuan, ulôn tuan kheun, tuan, bèk pajoh. Pakon? Karena beurangkat daripada peutunyok gurèe bèk pajoh. Kan? Tu hana pih pajoh. Bahkan meunyoe meukat bieng tu neukalon ban troh lôn keudeh, neubloe neubeuh niko. Bloe jak teunom mandum. Tapi almarhum Abu Tanoh Mirah pajoh. Cuma meunyoe beurangkat Abu Tanoh Mirah jeuet pajoh, jeuet karena Abu pajoh kan. Meunyoe bak lôn keudeh jeuet pajoh han, karena lôn ideh Abu han jeuet. Ya, ya, keu aku ni. Ya. Beuna? Keu nyan kan jeuet pajoh nyan ka hukôm. Meunyoe hukôm jih ka jeuet, adak beurangkapat pih jeuet pajoh. Meunyoe hukôm jih han jeuet, adak beurangkasoe beurangkapat han jeuet pajoh. Cuma meunyoe atu han sagai neuidin. Bahkan ka salah saboh daripada teumpat nyang hana meukat bieng blah meudeh. Nyang hana meukat bieng na. Meunyoe ka imè bieng keunan ipeugah, "Meusti na ureueng jamé meukat bieng." Ka beudôh ka mè udah ibai geubloe itu tu. Ya. Nyan, atra nyan saban lagèe hukôm ipeugöt mi bèk beda ngon bieng tapeugöt nangko. Ipeugöt mi uroe meumeugang nangko. Padum droe nyang na jih rhah eungkôt sie uroe meumeugang nyang lagèe rhah. Tarhah keudroe teuh. Tarhah keudroe teuka awak nyoe rhah hana irhah. Tarhah keudroe teubeutôi, tamè teuh keunan. Enteuk tagun lam beulangong teuh. Sama dengan keu buet that cit. Man troh keunan takheun nyoe ka tagun sangkot mi keu lôn pat eungkôt sie. Teuma bakri beulangong-beulangong kamé keunoe peurah lé jeuet. Keunan cit jireubôh eungkôt sie bunoe lam beulangong nyan ka saban cit ni. Nyan dua macam nyang dalam bieng lagèe, dua macam. Tapi dua macam, hana dua macam dua. Tetap semacam tu. Kiban? Beuna? Cakram. Itu cakram nyang lam laôt. Lam bangka. Nyan han udeb. Nyoe atra nyang mè-mè keunoe keudè. Nyan, nyan. Nyang teungku ka peugah pilihan nyang mè-mè keudè. Bukti jih, atra jimè ureueng nyoe trok pasai eungkôt, ikeubah inan. Singoh ipeuteubiet lom nyoe. Ipeuteubiet lom ka lheueh jih ka, udang nangko. Tapi meunyoe bieng nyang macam tu, meuseupôt tabloe untuk kamari kureueng gét jih. Tabloe seupôt ka kureueng gét jih. Bieng laôt. Leumiek aju.